Dè chanar sa Ghàidhlig airson died? Tha iomadach facal againn a chuireas an cèill gu bheil cuideigin air bàsachadh, agus uaireannan nithear sgaradh eadar bàs dhaoine agus bàs bheathaichean. Ann an Leòdhas, Èirisgeigh is Barraigh, 's e bhàsaich e a chanas iad nuair a bhios neach air bàsachadh. Bhàsaich e. Anns na Hearadh, san Eilean Sgitheanach agus ann an Ratharsair, 's e chaochail e a bhios aig cuid airson duine. Chaochail e. Ach bhàsaich e airson beathach. Bhàsaich e. Ann an Uibhist is Beinn na Faoghla, cluinnidh tu dh'eug e. Dh'eug e. Ach 's e shiubhail e a chanas iad ann an Tiriodh, Muile agus Ìle. Agus chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig.